ولا فترة هكذا كبر؟ Dans le cas, je viens de calculer, ouais, c'est vrai. Non, normalement, on a un numéro 21 qui est fait les Rangers, Karel le 24. Mais c'est vrai qu'il chauffe 24 ans. خلاص تبقى به مربوح علينا. Tout le temps, je crois. رقم 4 سنوات نروح لهم. إن شاء الله. إن شاء الله. Majid, on est dans la période du mercato. Est-ce que Majid, il est bien au chaud aux Rangers parce qu'il y a beaucoup de sollicitations qui viennent d'ailleurs quand même. Ouais, comme vous dites, alhamdoulilah, je suis bien au chaud. Non, Inch'Allah, ils aiment terminer la saison tranquillement. Oui. Je peux gagner le triplé. Voilà, le triplé ou. Voilà, ils aiment la stabilité. J'ai la Coupe d'Afrique, la Coupe du Monde. Voilà. Donc, il faut rester concentré. Exactement. Je sais pas Majid, est-ce que حاسس بك سي لو مومون دالي باش تلعب في ان غران كلوب اللي يقدر واسمو قال يروح بعيد في لا ليغ دي شامبيون باسكو دركا في غلاسكو ما تقدروش توصلوا للدومي فينال ولا في واسمو لا فينال. C'est vrai, on a qui signé aux Rangers, la mentalité تاعي بدلت complètement. خاطرش دركا نلعب pour gagner des titres. Mais les Rangers, un match nul, c'est la fin du monde. Voilà, je suis un compétiteur. Après la Coupe du Monde, c'est l'année. Ils aiment un grand challenge, Inch'Allah, et نشوفوا. Inch'Allah. 15 jours à peu près vers la CAN. Les chances ديالنا الحضور ديالنا في la CAN إن شاء الله في الجزائر. Les chances, on confirme le statut de top 5. Parce qu'on a 5 équipes à la Coupe du Monde, on est dedans. Ouais. Match après match, ils aiment la khadmo. Il y a beaucoup de choses à progresser. Ils aiment le fond de jeu, les automatismes. On peut faire mieux. On a une équipe de qualité avec un entraîneur d'expérience. Inch'Allah, laissez-nous gérer match après match et ils vont être heureux, Inch'Allah. Oui, bien sûr. نعم سؤال أخير. La Coupe d'Afrique, il y a la question des stages. عندكم تحضير في كاستولي. وقتاش تروحوا وقتاش تكون انت حاضر لانك مازال عندك ماتش في ليكوس. Oui, normalement, Inch'Allah, c'est prévu le 26, le stage. On a des matchs le 27 et la fédération elle m'a donné le OK باش نلعب. On a نروح le 28. Mais gars, رانا فرحانين parce que ça nous manque l'ambiance, ça nous manque. Ils aiment là on a un mois pour savourer, progresser et prendre cette confiance en allant là-bas en Angola et la donner sur le terrain, Inch'Allah. بلا ما هضرنا على المونديال على بالنا عنده التزامات كثيره ماجيك المونديال هو يستنى فينا في لافريك دو سود كان لو راف تاعكم وتاعنا احنا كاع لي الجيريان كيفاش تشوف الجروب تاع الجيري في لا كوب دو موند؟ C'est clair, déjà le rêve il est fait à la Coupe du Monde. Maintenant on a l'Angleterre, très belle équipe. Pour moi c'est la favori, une des favoris pour gagner la Coupe du Monde. On a Capello, grand entraîneur. Et ils ont des grands joueurs. On a la Slovénie, une équipe de l'Est, la Russie, très difficile à jouer, sérieuse. On a les USA, un des deux joueurs fait mon équipe. C'est une équipe qui a l'expérience, parce que ça fait au moins 10 ans. Elle est en Coupe du Monde. Physiquement, très rigoureux statiquement. Et elle procède en contre-attaque. Donc on a notre carte à jouer. Il y a l'Algérie, tant mieux pour nous. Et on va prouver aux gens que on a quelque chose à montrer, Inch'Allah. مجيد احنا ما نخليوكش تمشي هكذاك لما فيب نعطوك بتي سوفينير من التلفزيون الجزائري وهو المشوار التصفوي الرائع للمنتخب الوطني. لو تيتر هو ليسبوار اونفير. هذا ما نخليه لك هديه من التلفزيون الجزائري ونشكرك كثير على حضورك معنا لأننا خدينا شويه من وقتك الثمين. مجيد عندك كلمه نكملوا بها، احنا رانا في نهايه العام كذلك وبدايه عام جديد ان شاء الله. Inch'Allah, merci beaucoup pour le DVD. Merci à l'Algérie, merci au président de la République encore. تحية الجزائر و ان شاء الله سنه 2010 تكون كونتينيو دوني لا جو الشعب باسكو كي نمشي في الطريق نشوف دي بيبي حتى لا مامي كاع فرحانين.
Ça fait chaud au cœur. ان شاء الله. بارك الله فيك وشكرا مره اخرى مجيد بوقرة على حضوره معنا في هذا البلاطو لبرنامج ساعه رياضه. نتمنى له كل التوفيق في نادي رانجرز وكذلك في مشوار المنتخب الوطني والاستحقاقات الهامه التي تنتظر الحضور. البدايه ستكون بانغولا بدايه من شهر جانفي القادم، وكذلك في انتظار مونديال جنوب افريقيا. سنعود بعد قليل.